Sliman-nwen, mreḥba yes-wen. Ncallah bxir akk i tellam. Ncallah la vidéo-agi ad ken-in-taf akk bxir wa ɛla xir. Wigad i yi-ttabaɛen, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Les abonnés jdiden i d-yernan s waṭas, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt. Wigad iḥemmlen kul, ad wen-d-iniɣ, iwa d nekk ḥemmleɣ-ken. Wigad i yi-ttenkurajin, ad sen-iniɣ aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah dima kul ad wen-d-tawi ajdid, wa ken-d-tawi ad tḥewsem, wa wen-d-tawi ayen s wayes ara testeɛfu lmux-nwen, wayen ad tḥefḍem, d wayen seg ad testenfam, ncallah. Ass-agi, amek ara tettwalim, ad ken-awiɣ à la nature. Ilaq ad neffeɣ cwiya seg uxxam, bezzaf axxam, axxam, takuzint, takuzint. Ad neffeɣ cwiya, wa ɣ-d-iwet ubeḥri, en même temps ad nexdem ccɣel n lexya. Tecfam di la vidéo iɛeddan mi wen-d-nniɣ tayemmat, tin isewwayen, tin iteẓẓun, tin ixeddmen lexya, tin tacixet. Attan tyemmat daɣen dagi, uɣaleɣ bennuɣ ixxamen. Dagi nexdem axxam s ukarṭun, c'est un projet, fkan-asen-t-id si lakul i Yanis. Dɣa nemɛawan-it-id, mačči d ayen ara yexdem weḥd-s, parce que netta mecṭuḥ. Ɛawneɣ-t-id, u nexdem-it, u yeffeɣ-d d ciṭuḥ n wexxam acek-it. Ncallah kan ad s-tefk ciṭuḥ la note i yelhan, parce que yeɛteb, newwet akk la demi-journée deg-s, u yeffeɣ-d acek-it. Tura ad d-nuɣal ar ccɣel nniḍen, uqbel ad nebnu axxam-nni, ad d-nuɣal ar ccɣel-agi, d wagi i iweɛren beaucoup plus, ccɣel n lexya yewɛer, mais ur wen-d-iniɣ, yesteɛfay, u yettekkes l'angoisse. Dagi wteɣ nnhar, si ṣṣbeḥ arma d tameddit, xedmeɣ-d yukli annect-agi, lebṣel, lbaṭaṭa, i wakken axaṭer ma d-iwet ugeffur ad t-id-yaf yusay, yekkes-as akk leḥcic, i wakken ad yimɣur, wa ad timɣur lɣella, wa ad tebburket. Dagi tura amek ara tettwalim lbaṭaṭa, ahan temɣi-d, temɣi-d akkelli. Ṣafi, obligé ad s-nejmeɛ akay, heureusement, tella yiwet lḥaǧa, u akay d axfafan, en même temps ur yesɛi ara leḥcic, d ayagi i d-iɛawnen sellkeɣ-t di nnhar-nni. Xaṭer lukan yeččur d leḥcic, annect-agi akk, Allah ibarek, ur zmireɣ ara ad kfuɣ i terna weḥd-i, lḥamu yeḥma yeḥay. Mais quand même, yebɣa traktur, dugga, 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 armi tekfa kula, yawen-iyi Rebbi. Acu ma txedmem lecɣal-nwen, kumaṣit-ten s bismillah, mi d-tennam bismillah, kulci ad ifru, ccɣel-nwen ad ifru, wa ɛeggu, ur tɛeggum ara. Dagi tura, s yiwen ufus, semḥet-iyi, mačči kan neqqceɣ, mais s yiwen ufus ara neqqceɣ, yiwen ufus yeṭṭef aportable, yiwen ay neqqec, parce que lliɣ weḥd-i, c'est pour ça ur zmireɣ ara ad d-filmiɣ makken ad neqqceɣ, wellah, vraiment dommage, sinon, wellah, la vidéo n wass-agi acek-itt. Mi steɛfaɣ cwiya, uyiɣ-d, serrḥeɣ-d i tyuzaḍ i wakken ad ksent, axaṭer nitenti ilaq ad ččent cwiya leḥcic, i wakken ad d-fkent timellayin yesɛan les vitamines aṭas. Dagi han weḥcent kula. Donc, ilaq ad ffreɣ i wakken ad d-ffɣent. I wakken mi assurit belli ulac kula i d-ffɣent weḥcent-iyi. Tura ad nekcem wa nwali ma llant tmellayin, ma yella kra sɛant-d timellayin neɣ xaṭi. Voilà, voilà, han ufiɣ yiwet, akken qqaren baraka f leqlil, iha, iha-d tmellayin n tmurt, iha iḥwayeǧ-agi yakk ad d-tekkseḍ s ufus-ik, iha cwiya le bio, parce que d win i yelhan i ṣṣeḥḥa. Dagi tiyuzaḍ ruḥent ad ksent, u kula ad tuɣal ḥala ma d lbaṭaṭa-nni i wakken ad tt-tkemmel. Akka, ccɣel n lexya, ad nehder cwiya ɣef ccɣel n lexya. Ccɣel n lexya ur yettfak ara, surtout la période-agi. La période-agi yakk i iweɛren. Mačči am uẓɣal ad txedmeḍ ciṭuḥ n tebḥirt n waman, dqiqa ad tt-tesweḍ, ad tt-tessusiḍ dayen. Mi di ccetwa, mi ay d-akk ccɣel ɣef tikkelt. Azemmur, abelluḍ, rnu-yas iqwiren, ṣafi, meskint tameṭṭut dagi, di la période-agi, tettɛetab beaucoup plus. Axaṭer ur yidis d azemmur, ur yidis d ccɣel-agi nniḍen ur kulli imecṭaḥ. Ṣafi, s kra n tin ixeddmen akka, ad as-iniɣ ad kem-iɛawen Rebbi, mačči d lḥaǧa isehlen, mi beṣṣeḥ d lḥaǧa yelhan, lḥaǧa i yenfɛen, maɛlic ad neɛteb cwiya, mi ad nɣellet umbeɛd. Dagi tura, amek akka tettwalim, Nicolas tura tebda-tt-id si swadda. Bdiɣ-d lbaṭaṭa-yagi ciṭ, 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 ḥalmi tt-kfiɣ, ḥalmi d asawen. U mazal di lkuṭi wayeḍ daɣen i lbaṭaṭa. Yaqi ad tt-kemmleɣ ass-agi. Ayɣer? Xaṭer nniɣ-awen-d lḥayen anda d-iwet ugeffur. C'est pour ça i profitiɣ la journée-nni. Kkseɣ kullec ɣef tikkelt, i wakken ma d-iwet ugeffur ad tt-id-yaf. Dayen tusa irkelli, ṣafi thegga iman-is i wakken ad tsew aman, i wakken ad timɣur, wa ɣ-d-tefk lɣella ilhan, ncallah. Dagi amek i wen-nniɣ, wteɣ-tt-id akk ciṭ ciṭ. Atan dagi, atan qrib ad tt-sellkeɣ amek ad twayim. Nniɣ-awen-d ɣibeɣ atraktur ass-agi parce que ɛezmeɣ-d, nniɣ-as ur ttruḥuɣ ara ḥala ma tekfa, dagi mazal-iyi-d cwiya. Wa tt-kemmleɣ, wa ad uɣaleɣ ar lebṣel, si lebṣel ar lbaṭaṭa, si lbaṭaṭa. Kemmlet la vidéo ad twayim acu tkemmel Nicolas, teẓẓa-t-id di taggara. Ad wen-d-iniɣ, win yesɛan ciṭaḥ n wakal, kul ass qqareɣ-awen mačči d lɛib, mačči d lɛib ad teṭṭfem taqabact, mačči d lɛib ad txedmem. Ay dir d win yettɣimin, yecmet win yettɣimin, win yesɛan ciṭaḥ n wakal ad ikker ad iḥerrek cwiya leɛḍam-is, ad iruḥ ad ikkes akk l'angoisse di lexya. Parce que ad wen-d-iniɣ, ma teqqimem kan di l'appart, surtout les appartements-agi iɣiqen, d tawaɣit. Ad tjemɛeḍ akk ɣer lxaṭer-ik, l'angoisse. Donc ma teffɣeḍ akka ɣer lexya, abeḥri, ad txeddmeḍ lecɣal-ik, Rebbi ad k-iɛawen, yeɛni, wellah lɛaḍim, wa d-yinin ad kfuɣ akk annect-agi di nnhar. Rebbi yettɛawan, axaṭer Rebbi akken qqaren, yettḥemmil win ixeddmen, yettḥemmil win yettḥerriken. Ṣafi, nekkini ad ken-conseilleɣ, karut ad txedmem tamurt-nwen, iha, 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 ad d-tawim ciṭṭaḥ, amek ad d-tiniḍ, lɣella si yixyawi-nwen. Neẓra kullec ay yettnuzu di tḥuna, neẓra kullec rxis, neẓra, mačči rxis, genre, kul lweqt, kul lawan yella lḥaǧa-ines, mais bṣaḥ lbenna, jamais kif kif. Surtout, surtout, bnin, ma tadfeḍ fell-as, wa truḥeḍ ad t-id-tekkseḍ. Ma tewwḍem-d ar dagi, ad ken-id-mmektiɣ, yettut ara s j'aime, yettut ara s les commentaires, parce que les j'aime-nwen ay d-yettayen la vidéo. Ma xuṣṣen les j'aime, ad d-iniɣ tḥeqrem-iyi ar taggara-agi, parce que ur txeddmem ara aṭas les j'aime, ur yi-d-teǧǧam ara les commentaires, ad d-tkeččmem ad teffɣem, ɛawnet Kola, i wakken ad tavansi, i wakken i wa d nettat ur tfečči ara, ad wen-d-tawi dima ajdid. Atan ihi, Kola, dayen tekfa-d lbaṭaṭa-nni, terfed taqabact, wa texdem akk annect-agi n lebṣel. Lebṣel-agi mačči tura i t-ẓẓiɣ, ad wen-d-fkeɣ amek i yi-d-imɣi akkagi, parce que l'année passée, wayam ur yewwit ara ugeffur, iruḥ akk d iṭij. Après, win akken i ẓẓiɣ akkenni, win ad netteẓẓu yawan-agi, di lebṣel, umbeɛd ur t-id-qeyyɛeɣ ara, ǧǧiɣ-t di lqaɛ. Umbeɛd win ad ǧǧiɣ akk di lqaɛ, xaṭer mi ruḥeɣ ad d-qeyyɛeɣ tibṣelt, ad tt-ǧǧeɣ di lqaɛa, parce que afriwen-nni qquren seg yiṭij. Umbeɛd ahan tura yemɣi-yi-d irkelli, nekkini ferḥeɣ imi d-imɣi, ayɣer? Parce que ttḥemmileɣ afriwen n lebṣel. Afriwen n lebṣel d yaɛmer-iw, xeddmeɣ-ten-id d aɣrum, nxeddem-iten-id, parce que d aɣrum, ad teččeḍ s leḥm-is, ur trebbuḍ ara. Atan ccɣel aneggaru deg waydeg i d-ggraɣ, d ccyaḍa. Ṣafi, ilaq ad neẓẓu ciṭaḥ tura i wakken ad ɣ-d-yelḥeq d tamezwarut. Dagi tura tefka-yi-tt-id temdakelt-iw umi ara iniɣ si syagi, ṣaḥit aṭas, aṭas. Ṣafi, xas akken ɛyiɣ degdeg ɣer kulli, mais quand même, nniɣ-as ilaq-iyi ad tt-id-ẓẓuɣ, ad tt-kemmleɣ, i wakken ad tt-id-yaf ugeffur di lqaɛa, axaṭer ma yella kra teswa bien ad teṭṭef, wa ad terbeḥ ccyaḍa-agi. Dɣa tura dagi, wteɣ-as-tt-id kan s yaqi, s yaqi, d'ailleurs, amek ad twayim, s iɣimi i tt-id-ẓẓiɣ, s ɛeggu, mais quand même, mais quand même, ẓẓiɣ-tt-id, ageffur yewwet-d, ssarameɣ kan ad terbeḥ, wa ad timɣur, ncallah. Ṣafi dagi, win yebɣan ad iẓẓu yakk lecɣal-agi, ccyaḍa, lmeɛdnus, lkusbar, yakk lecɣal-agi, d yawan, ad wen-d-iniɣ, ur ifat ara lḥal, tura d yawan. Win yebɣan, yesɛan akkagi ciṭ umerṣu n wakal, xerṣum mi d lecɣal-agi timecṭaḥ, leḥcawec, ccyaḍa et tout, lecɣal-agi yakk yelhan, ad ten-id-tesneqseḍ, yerna lbenna-nsen mačči, jamais akk ad d-tas kif kif, am tinna yewwan akk s ddwawi, am tinna yewwan akk s tuffɣa n leɛqel, i imeqqren s tuffɣa n leɛqel, mi tagi ad timɣur s leɛqel-is, wa tt-isseww yiṭij, wa tettak-as bninet par rapport ar tinna yettnuzun. Dagi tura ma ad tt-teẓẓum akk akkagi, ilaq ad tt-tesswem i wakken ad teṭṭef, surtout ma aya ur yewwit ara ugeffur. Ṣafi, bac ad wen-teṭṭef rapide, wa ad terrayusi, ilaq ad tt-tesswem, mi tt-teẓẓam kan ad tt-tesswem sur place. Ncallah rriɣ-awen lkuraǧ, ncallah ad tekkrem akk ad txedmem, win yettaɛdazen, win ikerhen. Nekkini kkreɣ-d ur xeddmeɣ ara, mi uɣaleɣ xeddmeɣ, ḥemmleɣ tamurt, tamurt i d leɛmer-iw tura. Lḥemdullah, ya tabaɛ tabaɛ, ɣas usi susiɣ, tuẓu teẓẓiɣ cyaḍa-nni, xedmeɣ kullec, ageffur yewwet-d. Ncallah, akken qqaren ad terbeḥ lɣella-nneɣ, ncallah ad d-nawi lɣella i yelhan nekkni akked lmumnin irkelli. Ad d-uɣaleɣ s apruji-nni, yeɛni, s amek i wen-nniɣ, tayemmat meskint am tzizwit, atta da, atta da, atta da, ma ihlek mmi-s ad tuɣal d taṭbibt, ma yesɛedda mmi-s ad tuɣal d tacixet, ma yebɣa mmi-s apruji ad tuɣal d tajenyurt. Akken, ayen ɣer tt-terriḍ tmeṭṭut meskint ad tuɣal. Dagi fkan-as-d un projet ad ixdem axxam, obligé ad t-ɛawneɣ, mačči d ayen ara yexdem weḥd-s. Yeɛni tessufeɣ-iyi, wa d nekkini, ad s-iniɣ ɛṭakem ṣṣeḥḥa i tcixet-nni, yeɛni tessufeɣ-iyi-d lmawahib-inu. Ssufɣeɣ-d tamusni-inu akked ad xeddmeɣ seg wul-iw, yeɛni ad xeddmeɣ amek ad d-iffeɣ uxxam acki, amek ara yefreḥ mmi daɣenni, wa ad yawi un projet yelhan. Kemmlet la vidéo, wa twalim axxam i xemmeɣ, neɣ axxam i s-xemmeɣ, yeɛni amek i d-iffeɣ. S ukarṭun nexdem ciṭuḥ n uxxam. Wallahi lɛaḍim, mi t-nessexṣar dagi, ad t-nrektifiyi dagi, nettɛaraḍ akk amek ad t-nreqqeɛ, amek ad d-nessufeɣ lḥaǧa yelhan, mais quand même vers la fin, nessufeɣ-d ciṭ n uxxam acki-t, xas zdeɣ deg-s, iffeɣ-d acki-t. Deg projet-agi n Yanis, neɣ deg uxxam-agi n Yanis, nessexdem akarṭun, nerna timqestin, llesqa, les feuilles-nni colorées akkenni yesɛan llesqa si deffir. Nessexdem i uṭapi-agi, nessexdem tiḥayfiwin-nni n leḥway, tina s wis ssiriden leḥway. Ttejra-nni xedmeɣ-as-tt kif kif, gezmeɣ-as-tt ukelli, xedmeɣ-as-tt s tḥayfiwt. Yeɛni c'est avec des trucs simples, u nessufeɣ-d lḥaǧa quand même swayes yefreḥ, swayes i s-d-tefreḥ tcixet-is, tenna-yas txedmeḍ un projet yelhan. Akked daɣenni amek ara xedmeɣ, ferḥeɣ daɣenni nekkini, imi yefreḥ mmi, imi d-nessufeɣ ciṭ n uxxam ifazen. Ṣafi ihi, ad ken-ǧǧeɣ akked la vidéo. Ncallah d la vidéo ad ken-iɛeǧben. Ncallah ur tettum ara s j'aime, ur tettum ara s commentaire. Ɛawnet-iyi s les partages, i wakken Nicolas ad tavansi, wa d-teflali la chaîne-ines gar les chaînes tiyaḍnin, wa ad ferḥeɣ, wa ad tennerni teqbaylit-nneɣ akken qqaren. Yegra-yi-d ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ɣer la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin. Bye bye.